Ani ka video an da i ka Facebook profile othoba Facebook page thik ta wo thik do i ka monetization mo ka monetization gom do. Ni yong pumi setting i thik de ra ka i ka Facebook profile othoba page ka monetization pon da i ka hacker wa nang hack re i asap kom comment nang chang i nga nga video comment madhyome nang chang i i ka profile othoba page hack i na ka kan di yong pun nang chang ti ba mi setting ang tung pi ka. Awon hakhe Facebook profile, main Facebook profile kup kam. Demi kung koi three dot line ka mang kam. Demi kung koi amat Facebook profile ka pan bet kam. Demi kung koi professional dashboard ka bet kam. Demi kung koi amat ming de cho demi ong sing ja right chinno so wai kona kono somosa dai i ka page profile thik mo. Ditiyo step hocche panchang back kam. Panchang back na three dot line ka pan mang kam. Kono setting option ka mang kam. Na do ka myong orson na, do ka orson na page option khi kam. Mom story do ka page option mi ka nap kam. Demi kung ka profile recommendation demi option ka pan nap kam. Khana recommendable myong se wai kono i ka page kono somosa de i ka page thik thak wai. Abar panchang back kam. Panchang back de abar three dot line ka pan mang kam. Abar Facebook profile ka pan nap kam. Khanam e more pumi option wai, more pumi option ka pan nap kam. Khana video mi option wai kam e. Video mi option ka pan nap kam. Khanam e homla mun yai son, yai son na need pumi wai kam mami. Need pumi re nap na. Me jodi no mode real myong se tung kono kono somosa de i ka page thik thak wai. Panchang back kam. Panchang back na pan kup kam Facebook profile kai. Demi kung kai abar three dot line ka pan mang kam. Abar amat profile ka pan mang kam. Professional dashboard mi option ka teng pan nap kam. Khana don myong orson na tool pumi option khi kam e. Homla man yai sut na tool pumi option ka nap kam. Khanam e don or pan son na moderation access mi khi kam. Ni moderation access ka nap kam. Na don or son na me add pumi option khi kam. Mi add pumi option ka nap na. Nam e i ka ma no friend or follower, jara friend hoi de, follower hoi de mi wa i ka bibhinno comment nang chang i, i ka bibhinno pung ngak pung nang chang i, ngak pung comment madhyome nang chang i, bibhinno video nang chang i, ngak madhyome video hai comment nang chang i, diba mi thik takla kam i. Na, nyong ra koi ang mami thik to bu kha ma no friend or follower mi ke nap na. Me save criteria mi ke nap na, save kam thak ta. Abar add option ka pan nap kam. Khanam e khi kam new account, i ka account sar kai. Mru sap kom ngak comment nang chang i, video madhyome nang chang i, diba mi mru nang chang i kam na da mi chi bon hak len da. Na mi ke nap kam. Abar add to moderation access mi ka pan nap kam. Khana abar me add option ka pan nap kam. Na mi pat add ha. Ma new account mi po tik chino on ha myong kono kono somosa da. Abar no profile picture. I ka profile picture mru chang copy na sap kom ru nang thop i sap kom ngak mse nang chang i, i ka Facebook profile link madhyome po na sap kom i ka nang chang i. Diba mi kai nang chang kam de kenda bon kam kenda Facebook ka i, Facebook ka yong puna i ka pe i option mi i bon ka. Nyong ka mami no profile picture mi ka nap kam. Abar add to moderation access mi ka pan nap kam. Khana mi pat add kha. Na myong add option ka pan nap yok kam. Na myong ka ngam e ka woi mi maintain ma video in comment mi ka pun nang chang i mi ka nap na. Me add to moderation access mi ka nap na. Mi po myong tho on ka mi. Abar add ka pan nap na. Me ka woi mi maintain amat nau mi nge me amat tik chino i. Oi chang da fulfill e ya. Mi i lo, i nau mi nget chang na chang tho. Link in comment, mi po nau na chang eka, mi mat lo ang mi chang mi ta, kopi sum ni kung ke chang kam. Ini nau ne ni pu nang chang. Ba mi che i, please che i chang da kha kun da, i goi hacker wa nang hack i kam dai, hacker wa nang piak i profile kam dai, hacker wa chap kom comment nang chang i kam dai. Mi Facebook nya ka pe i mi option sa. Mi i bak bak chang te yung kam, ini nau kun da chang. Ini po mu khne na chang ba, me phat khne na chang ba, me rui wai ja, yong pna rui wai yong phat na, ini nyong tho chang wan da, ini bak bak ka ang tung pi ha.